Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku sigi tetap datai becherita kita. Tetap datai merindang kita. Enti nadai penanggul ke berat ke nuntung tauka datai ba aku. Nyadi mimit pen peluang da selepak ke aku meh. Endur aku becherita ke kita, nemu aku kita agi belala ninga cherita rindu nya meh tai ka aku meda kita ke agi belala belama tang kitai bela aku uhh kasih ke kita. Ke rindu ninga cherita enti bisi maya bisi peluang aku tetap cherita. Kita mega ka faham ka nemu enti aku nadai becherita nanga nama ke penanggul aku nyadi kemari ngambi ke kita nemu laban kitai nyu bekenang ke penanggul kebuah aku kena datai becherita ke kita kemari. Beketu ku iya. Nyadi. Dulu ke diatu aku bisi madah kita bala kami ma ke bini aku bisi rabat ba Taman Tunku ditu. Nyadi nyau ketiga malam iya kemari nyadi kami ngubul ke iya. Aaa nya kebuah aku tu kena ulih datai pagi iya debai ngagai gerija dulu deh sembahyang ke ba gerija nyau kira nyuka tengah hari nyu. Kira ka tengah hari meh kami ke nurun ke ke pendam ngubul ke iya nyu pulai ari pendam nyu belelak ga nyu orang ke ka te nyu berandau ke ulit iya. Nyadi aku laban kena sempat enggau orang berandau ke ulit kemari nyu bambi ke anak ke sekula. Enda berasai hari laban anak aku pansut sekula pukul 12.20 nganti dia ukai 12.20 nya iya ke lalu bisi enggau dek dia. Nyadi enti nganti iya berapa mayuh orang ba siti sekula nyu ngemai iya pulai. Iya meh pukul dua bisi dikangau ke orang baru ngagai sekula laban kitai pama kitai ke nyadi apai indai ke bisi anak ke besekula enti orang ngangau kitai mesti ka datai nyadi. Munyi ku aku, laban pengawa anak kitai ke ba sekula, kitai endang sigi patut datai enti cikgu sida bisi ngangau. Laban ukai ngangau ke anak kitai, ngangau ke kitai apai indai bisi pengawa ke patut dikereja begulai enggau sida iya. Tanggungjawab kitai nya. Aaa nya kebuah aku nadai becherita kita kemari. Nyadi pesan aku pia mega enti kita ngasai kediri bisi anak besekula, anang kitai enti orang ngangau ke gutung ruyung. Oh bayar mayuh tu bayar kitai ga. Nyadi bayar mayuh tu bayar kitai. Bah enti semua orang nya ka mayar magang sapa orang ke ngereja utai dia. Ne pia ku kita betul tu. Aa ari nya tanggungjawab kitai sebagai apai indai ke bisi anak besekula enti orang ngangau tetap datai anang ngira mayar iya aja kitai. Ti ngira bayar aku ka mayar iya ka mayar. Enda patut enda ulih bayar agi ke berapa. Denda kitai kena datai enti dikangau ku orang. Enda pia ku kita, tang pengawa nya salah. Enti ulih, enggau naka ulih kitai nulung ngereja utai ba sekula nulung anak kitai besekula. Pesan aku ngagai kita ngambika nama kita enda chelum ba sekula. Ngambika orang cikgu ngelala kita ke apai anak kita. Lalu beteleba enggau kita. Maya nya kita begulai. Enda pia iya. Em. Nyadi nya leka ke nemu kita penanggul. Ha nya kebuah aku kena datai kemari. Au anang tu balat enda nganu aku meda kena datai kita eh. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke pagi tu peninga. Penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita. Cherita ini kitai jentang ba tusun kelapan. Nyadi tusun ketujuh nyin kemari kitai sama bela ninga cherita jentang tu deleka ka aku nangka bala sida ke ari rumah Bundan begulai enggau orang ke ba rumah Rumpang. Nguji ka bebalaska pengawa munsuh ke udah ngachau ngerigau ngayau ngagai menua sida suba. Kenu ku cherita. Tang bala sida tu enda baka manuk ke ticas iya. Ka bebintih lari manuk tu berani kesa manuk tu. Ari nya kenu ku cherita enda entu mujur sida iya ke ngayau kin. Mayuh ngelari kediri. Taja pen bulih pala iya ke lari enti bisi bulih pala kedua tang bisi menadai orang nya udah begau. Sida iya enda ulih ngalah ke rumah Sutap nya. Nyadi sida iya lalu lari. Pia mega sida iya mayuh tinggal laban anembiak rumah Sutap enggau besaup orang ke ba rumah rumah wan datai kia ka mantu angka munsuh ke agi bisi. Tang munsuh udah ambis mati laban orang ke rumah Sutap ke ka ka enda lari tadi. Nyadi orang rumah wan ke mantu kia nadai nya ngelila aja udah utai deh. Kenu ku cherita. Chukup pedih mati sida iya. Agi berani ga munsuh tu ngiga kitai kitu. Pia deh ko sida nya tadi deh. Sida iya empai nemu kitai. Taja pan kitai udah ga mayuh tinggal laban ba menua Iban suba. Enda kitai tu ngalah ka ngalah kediri enti dikachau orang ke rumah begitu. Ila meh sida iya sepe. Kumbai iya badu kitai tu kin. Pia deh ko. Nya tu sida sepe datai kitu deh. Enda betegaring sida. Pia deh ko. Pai ila kitai tu tak sertai ngabas kin. Pia deh ko sida. Nyadi kenu ko cherita sida bala rumah Sutap enggau rumah Wan nya. Nyau pedih ati meh. Ila sida ka sertai bebebai gumpul ke ka sida dia nganchur ke rumah munsuh ke udah dikayau sida dulu suba tang meh enda mujur sida iya. Nyadi sida ka begumpul berapa buah rumah orang ke enda jauh ari nya giga magang. Pia deh ko runding sida iya tang tu empai empai dikereja. Leka kitai dulu sida ke berunding nya. Diatu kitai nyu ngenang. Bala sida ke ngerari kediri pulai ngayau tadi. Nyadi datai sida iya derumah kenu ko cherita. Nama deh. Manyung meh sida iya. Laban enggai nyadi enda mayuh bisi mai pala. Tang sekali bala sida serumah ke bisi dia iya ke tinggal. Pansut meda sida nya tak nyu kurang bala. Amat meh sida ke mulai kediri tu bisi mai pala tang bisi ke nadai bulih. Bisi ke empai bulih ke nyudah rari ninga orang ke munsuh ke rumah orang ke diserang sida iya nya nyu manjung ne. Bisi rari enda bulih pala ke dua suba. Nyadi kenu ku cherita sepiak gaga sepiak tusah meh ati sida ke nerima pemulai bala sida tu pulai ngayau laban mayuh bala sida tinggal. Nyuka bagi dua. Nyadi pia mega orang rumah rumpang kenu ku cherita. Amat tak nadai entu benasib sida tu ka ngalah ke rumah orang ka bebalas. Maya munsuh ke kia datai kia kira benasib agi sida iya. Munsuh mayuh tinggal dia taja pen bisi rari. Nyadi maya nya sida tu kenu ku cherita nyau ngembuan pengirau. Orang ke rumah Bundan enggau rumah Rumpang tu. Kati ku enda ngembuan pengirau. Sida iya udah ngachau orang kin. Ku jaku ka bebalas tang pengawa sida ke balas enda mujur. Irau sida diatu laban sida udah meda pemanjai rumah dua buah rumah nya. Enti nya datai kitu magang sigi mati kitai tu. Tembu kitai tu. Pia deh ko orang ke ba rumah Bundan enggau rumah Rumpang nya. Nyadi kenu ko cherita nadai ku enggau meh. Enti sida ka datai pia deh ko. Ari meda utai ke baka nya kenu ko cherita kengka orang ke ba rumah Bundan enggau orang ke ba rumah Rumpang nya lalu ngerunding ka ngaga siti kulu kin agi rumah endur sida begulai begempung. Din. Nyadi taja pia, rumah nyin kira baka kena duan iya ke digaga sida nya, kira enti bisi munsuh tauka ditemu dia ke endur sida iya ngelalaika diri. Pia deh ko. Kapa enda enti munsuh nya ka nyerang rumah. Kapa enda nyerang rumah kusung nadai orang dia. Pia deh ko runding sida nya ngaga serangan ukai ta rumah endur sida diau. Sida tu agi tuai rumah Rumpang agi tuai rumah Undan. Bala nembiak seduai bela agi bisi magang. Tang sida iya udah baum ngaga siti nul ngerarika diri nya. Tang enti utai nya udah nadai munsuh agi, nya udah nyamai pulai ngagai rumah sida baru, nya endur sida ngenduh enti munsuh bisi ka ngayau enti ditemu sida pia deh ko. Aa nama deh kenu ko cherita sida iya amat ngaga utai ke baka nya. Nyadi kira ke bisi setaun meh kenu ko cherita pengudah sida tu ke ngalah ke ka nguji ngalah ke rumah sida Sutap suba. Sida iya nadai runding bukai meh laban udah meda pemanjai rumah nya. Enti kitai tu napat ke nya kin baru sigi temu kitai. Pia deh ko nyadi ke diatu jenuh dulu kitai. Pia deh ko sida nya tadi. Nyadi kenu ko cherita nyau amat ga orang rumah Sutap pan nadai ngachau sida kiya lama udah bisi ati ka bala sida tadi. Tang melama sida tu nibuh rumah Bundan enggau rumah Rumpang tu udah ngira enti munsuh nyerang ngira ngerari ke empu enggai endur gaga sida iya ke ngenduh kediri. Nadai jaku sida ka nyerang kin agi ke diatu. Kira alah meh sida reti nya kenu ku cherita. Nyadi. Deleka kitai dulu bala sida tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang tu ke endang semampai ngembuan pengirau ati sereta takut laban sida udah meda pemanjai rumah munsuh ke ka delaban sida nadai meda pandak baka kup rumah dia. Enti sida lama dia sida tembu magang pia deh ko. Nyadi diatu kitai nyau ngenang. Orang ke ba rumah Sutap enggau rumah Wan kenu ku cherita. Nyadi laban utai nya ke nyau udah lama dia sida iya belaba nyau enda ingat munsuh kitai Iban pia deh ko. Nadai sida ingat nadai sida patut bejaga agi diatu udah lama tu. Tu meh maya kitai. Nganchul ke menua sida iya. Nemu ke sida ke din. Pia deh ko aum rumah Sutat enggau rumah Wan nya tadi. Laban sida ngira utai tu udah lama kira baka rumah Bundan enggau rumah Rumpang nadai ingat ke pengawa nya agi. Kumbai sida nadai ngachau. Ari nya sida tu baum lalu ka nganchul ngambi peluang nya. Ngambi ke sida tu nadai agi meh. Pia deh ko aum tuai rumah dua buah rumah tu. Nyadi amat sida iya setuju tang ukai sida iya aja. Sida iya lalu begiga ke kengka orang ke bisi enda jauh ari sida iya nya meh kenu cherita. Nyadi sida ke betugung ba rumah dia tadi panjai ari asal sida nya suba engka mayuh buah rumah sida nya. Tang menyuh begulai ke iya nyuh begumpung betampung nyadi dua iku tuan rumah aja. Kenu ke cherita. Tang diatu sida iya agi ka ngiga laban ka ngemai nganchur ke menua kitai Iban ke betuai ke Bundan enggau Rumpang suba kenu ka. Sida iya begiga udah sida iya bulih kenu ke cherita sida iya lalu nimpuh hari ka nurun. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke nimpuh hari ka nurun. Ingat ke. Bala sida tuai rumah Bundan, tuai rumah Rumpang tu suba ke iya ke bisi bulih pala suba deh. Nyadi pala ke ulih sida suba deh nyu disebut belama nya madah ke utai ke ulih sida iya. Nyadi ini kitai jentang tu suba meda sida ke gaga mudah bulih pala. Selalu enda madah ke sida iya anang guai gaga baka nya laban kita udah meda pengawa kita lebuh maya ke ka nguji bebalas ke munsuh ke udah ngachau kita suba. Ingat kita amat meh nya udah lama tang pelaba aku laja enda lupa ke kera enggai ke orang nya tau bisi nikal malas kitu. Iya sida sigi enda alu malas enti alu malas sida nemu kitai udah besedia. Nyadi kitai taja putai nya udah betaun mesti meh kitai tu agi ka bejaga ngering diri laban kitai bela nemu orang bela ka bambi ulih. Pia deka ini kitai jentang tang tu ukai maya ke betugung maya sida ke bekenang. Jentang ke nyebut utai ke nya. Laban Jentang tu nadai iya ukai tu rumah nadai ke nugong ka tu maya ke bekenang. Meda sida nya kalu gaga meda pala ke ulih sida iya. Nyadi sida iya sigi munyi jaku rindu nya laban sida ke takut. Pia deh ko Jentang tu enggai madah sida takut. Sida udah lari kati ku Jentang enda nemu sida takut. Jentang taja penda ngayau bisi pala ulih Jentang. Mayuh pala ulih Jentang nya dia. Kenu ko cherita. Iya enda nemu ngaga bengkuang suba deh. Bunan nya nulung ngaga bengkuang kena nyalai utai ke ulih iya. Ya. Nyadi nama deh sida tu nyau telunga-lunga. Enda ninga ke jaku ini kitai jentang ngasuh sida semampai bejaga ngering diri taja pun utai nya udah setaun. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke nyau telunga-lunga deh ngereja utai kediri-kediri bekenya enda enda beraban-raban deh. Berani bejalai ke tanah dua iku, dua tiga iku bekenya sida tu. Enda jera utai ke udah nyadi. Nyadi diatu kitai nyu ngenang orang ke rumah Sutap enggau rumah Wan tu suba. Kenu ku cherita. Nyadi sida tu udah bisi bulih orang rumah bukai ke enggau sida ai dia deh. Iya ke ka debai sida ngalah nganchurka menua tauka orang ke dipegai Bundan enggau Rumpang nya suba. Nyadi kenu ku cherita, rumah orang ke ditemu sida iya, iya ke digiga baru sida iya nya betuai ke Laing. Tuai rumah Laing, nyadi ba tuai rumah Laing nya endang sigi bisi orang ke ditemu kering tegal nya. Ari nya sida iya nyuka ngemai orang tuai rumah Laing, nyadi tuai rumah Laing pan bisi manuk sabung empat iko kenu ko. Nyadi manuk sabung iya beringu, unchat, bugul enggau kebing. Nyadi sida nya enda kala lebu ngetanka menua sida maya musuh bisi ngalah mujur enti empat iko tu bisi dia. Nyadi pia mega sida iya nurun begiga nurun ngayau enda kala lebu enti bisi empat iko tu enggau enggau tuan rumah layang nya. Nyadi kesapit iya meh nya pia deka. Ari nya sida tu tadi. Bisi enda pengarap ngemai orang ke rumah layang nya begempung enggau sida iya ngiga ukai ngiga tu napat ke menua sida Bundan enggau Rumpang nya suba kenu ku cherita. Nyadi sida tu nurun sekali tu pan bedarat laban pedih merau ne sida ngingat ke utai ke udah nyadi. Enti mansa rumah rumpang, orang rumah rumpang enda ukai tang ira mantap aja sigi nyumpit. Pama sida rumah rumpang tu enggai jugau deh. Pama munsuh bisi sumpit. Nyadi orang kelia iya ketegal kering enda iya ngira nyumpit aja laban ngira ka dengah jari iya empu. Nyadi enda puas ati enti utai nya dengah sumpit. Aaa nya ku orang kelia. Ari nya sida rumpang tu enda asal orang mansa kia munsuh peda sumpit. Nya pengawa sida rumah rumpang tu. Ngira diri laban ke nadai orang ke berani. Nyadi kenu ku cherita sida tu baum ka ngalah ke rumah ke dek iya ke dalah sida suba. Ingat kita sida tu suba ukai ke batang ukai ngalah ke rumah rumpang. Semadi meh rumah Bundan tu udah lingkup laban sida baru sida ka nuju rumah rumpang. Tang sida suba naka rumah Bundan nya aja sida peda mujur. Nyadi sekali tu laban sida ke udah ngemai. Orang ke chukup mayuh debai sida iya mansang kia. Amat tak ukai tak bepuluh mendua puluh ti meniga puluh iko bisi nya debai sida iya ka ngerap rumah Bundan. Nyadi enti rumah Bundan udah tembu enti rumah Rumpang nadai ngesah tak enda nemu nya perekat gagai sida. Pia deka laban temu sida dua iti buah rumah ne nyadi ke ba nanga suba engka nya dah temu sida nadai orang kini. Nyadi ukai nanga enda suba rumah sida Bundan enda rerak suba deh. Ha. Tang sida ke rari merau suba mansa nya nadai kachau orang, nadai sumpit orang. Mansa rumah rumpang aja sumpit orang. Nemu sida pelaba aku. Nyadi kenu ko cherita sida iya nurun. Nyadi ngambi ke jampat ge datai. Diatu sida nya udah kira nya udah nyemak kediri enggau rumah rumpang iya ke udah dikayau sida dulu suba. Nyadi leka kita naka nya sida iya. Diatu kitai ngenang orang ke ba rumah rumpang nya. Kenu ku cherita. Nyadi orang ke ba rumah rumpang nya amat lama tu utai tu udah. Nadai ingat utai ke pekenya agi. Dia meh sida tu tadi lalu ka begiga sida tu nya ngumba enda enggai enda maya nya sida tu laban nya meh nadai orang nulung nadai antu madah. Sida iya lalu bebai begiga. Nyadi kenu ko cherita maya sida ka nurun begiga tu sida iya pan bisi begulai enggau orang rumah rumpang ka begiga. Nemu kita utai ke begiga, ngiga jelu ikan semua utai ke ba kampung din angka chukup maya iya meh nya kenu ko. Laban enti udah begiga nya tentu sida ka begawai aaa baka nya ko tuju maya orang ke begiga ukai tak sebarang maya ga nya. Maya ke udah lepa pengawa. Nyadi aum sida ke begiga nya udah nyadi dia meh sida nurun. Kenu ko cherita sida ke begiga endang baka selama mega. Ke engka orang ke lelaki, orang ke rumpas-rumpas sigi dibai magang-magang. Malu enti dia enda enggau. Tang meh jentang munyi ku sida iya laban ke nadai orang lelaki, indu deh seduai mindai. Enda enda dibai enggau begiga tang taja enda dibai enti bulih utai dibagi ke meh nya. Bagi bela nya. Pia deh ko manah ga tuai rumah sida tu suba deh. Manah ba utai baka nya. Nyadi nama deh sida iya nurun begiga bala sida jentang orang ke tuai orang ke indu enggau ke nembiak tinggal magang. Nya. Nyadi kenu ku cherita nyu nadai mayuh sida nya dia. Laban ke orang ke udah kering nyu mansang begiga. Diatu kitai nyu ngenang bala rumah Sutap, rumah Wan enggau rumah Layang iya ke mansang ka ngalah ke rumah sida Bundan kia. Kenu ku cherita. Nyadi sida iya tumu ngenatai kediri ke iya. Nyadi sida iya ka nengkilun ke laban rumah nya suba rumah nya meh ke bisi udah ngasuh sida rari kenu ko tentu mayuh orang ke kering tegal dia. Pia deh ko iya laban sida ke rari suba enda meda sapa orang ke ngelaban enda nemu ni bagi orang ke ngasuh sida iya alah sida ngasuh sida enda nemu. Kira sida bisi orang kering tegal nyadi sekali tu laban bala mayuh sigi ka munas orang dia pia deka sida tu tadi. Nyadi sida iya tumu ngenatai kering empu kia ka ngelela ni bagi orang ke kering tegal ba rumah tu. Pia deka. Nyadi sida iya lalu ngelalai kediri ngipa orang ke nurun mali. Nyadi sehari hari sida iya ngipa hari pagi ka meda. Ni bagi orang ke kering tegal dia. Iya ke bangat ngasuh sida rari suba. Tang meh dipa sida iya sehari-hari nurun mandi siku nadai ga meda orang ke kering tegal. Orang ke tuai bisi. Orang ke nembiak bisi. Nyadi orang ke inu orang ke nyengala kering tegal da peda ka nadai dia. Nyadi kepuas iya kenu ku cherita. Dia meh sida iya. Iya ke iya ke nengkilun nya tadi lalu mulai ke empu ngagai bala sida ke benung mayuh din. Nyadi sida nya lalu bejaku, Eh, pia deh ko. Kitai ngelama tu tak ngelari kediri lebuh maya ke belaban enggau sida tu. Silap. Enti nitih utai ke dipeda, nadai orang ke kering tegal orang ke ba nya ba menua tu. Enti nitih ke dipeda mali. Pia deh ko. Ambih nya diperati. Nadai meda orang ke nyengala. Pia deh ko sida iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida tu tadi udah ngira. Nyamai enda ngalah ke rumah nya dia. Laban sida iya berati ke tak nadai orang ke kering tegal diau ba rumah nya. Udah diperati. Nyadi kitai enti ka ngalah ke rumah anang ngira hari ke malam. Nadai nya dia. Nadai utai dikenangi enti nitih peda mata. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya sida iya baum laban sida ke ngilun tu kira iya bisi dalam. Nyu pukul 4 baka nya meh enti jam kitai diatu deh. Udah badu sida meda udah nadai agi orang mandi. Enda patut reka mandi malam ne pia iya. Aaa nyadi kenu ku cherita sida iya tadi lalu ka ngalah ke nya kira serumba lemai pia deh ko. Enda ibuh nganti ke malam enda tabus pepat. Tau meh pia deh ko. Meh enti ulih diatu tau meh pia deh ko bala mayuh kitai tu pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ku cherita tak enda mukai-mukai maya nya. Ini kitai jentang tu suba deh. Enda nemu nama pengawa tak ka matah pako ngiga pako ke lauk seduai mindai lemai nya. Nya. Angka nadai utai bukai nya. Nya angka nya meh orang nya ke nurun ngiga angka utai ke bekal lama sida nyudah mih. Angka nya kini. Nyadi kenu ku cherita, indai Jentang tinggal di rumah. Jentang tu ka matah ke paku. Nyadi ari ili pendai sida iya nya kenu ku. Nama deh Jentang laban ke siko aja nadai iya beluli deka matah ke paku ke. Nadai ngemai utai nama-nama. Iya paku tu ba tebing pendai sida ba kili rumah nya ba emperan nya deh sigi mayuh. Nadai lama ti matah ke paku ke lauk seduai lemai nya. Iya perlu nurun ngemai raga iya. Nyadi Jentang tu tadi lalu mupuk meh matah ke paku ba emperan nya. Nyadi Jentang tu maya ke matah ke paku asai ke enda nyamai asai, asai ke bisi ninga-ninga utai ke bekedumu-bekedumu. Nyadi iya enda entu beluli ke nya. Majak matah ke paku. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai jentang ke matah ke paku enti deh. Baka ke nyu enda ngadang jentang tu. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala munsuh ke bipa ke ka niki gia tumu nganti hari ke serumba lemai ka niki ngalah ke rumah dia. Pia deh ko. Diatu kitai nyu ingat ke bala sida sutak meda orang indu tak bisi matah ke paku siko aja. Hah! Nya iya. Peluang nya. Nya tak anang munuh iya tetangkap kitai tanchang. Pia deh ko. Siko aja. Nasib amat. Pia deh ko. Sida nya tadi. Kenu ko cherita laban jentang nya ke siko aja dipeda sida iya enda. Sida nemu nya ke jentang deh. Matah paku dia. Peluang tu pia deh ko. Nyadi sida enggai mayuh angkat kia enggai ke jentang nya meda tang nyubuk sida kenu ko cherita. Bisi meniga iko sida iya nguji nyubuk jentang dia. Subu subuk sida iya. Nyadi kenu ko cherita jentang ke subuk sida nya nyau semak. Dia sida iya lalu ngechik nguji ka nangkap jentang. Laban jentang tu amat lanchat iya taja pia indu. Tersilat jentang sida lalu enda tangkap jentang. Nyadi sida iya meda nya tak indu. Lalu majak ka nangkap jentang iya tak detendang jentang sida iya peda rebah kenu ku cherita. Nyadi sida tiga nya rebah magang laban jentang ke dia. Nadai ngemai duku tudah jentang tadi. Jentang udah meda nya munsuh jentang lalu manjung meletup panjung jentang kenu ku cherita. Nyadi panjung jentang nya tadi dedinga bala sida iya amat tak munyi nital nyadi sida nya terepang magang iya ke ninga nya tadi ninga jentang ke manjung. Tang utai ke nyelai sida ke derumah enda ninga jentang manjung nya jentang tadi udah manjung iya perlu niki ke rumah kenu ko. Nyadi jentang tu ingat kita iya bisi bulih nama suba aaa duku munsuh bisi bulih perau munsuh bisi bulih. Jentang tu suba. Nyadi kenu ku cherita maya nya Jentang lalu nikal baru ngagai bala sida iya ke debaruh din tadi. Laban Jentang sigi ngira sida nya sigi agi bisi din. Jentang enggai ke sida ngalah ke rumah. Ari nya Jentang tadi lalu ngelaban kenu ku cherita. Nyadi Jentang tu ngelaban sida enggau panjung-panjung kenu ko. Nyadi iya ke semak deh, iya ke semak amat enggau jentang ninga panjung jentang aja nya udah telentang luput. Laban panjung jentang tu suba amat tak munyi nital. Dini deh enda tekenyit deh enti nital tengimbai deh dia. Ari nya nyu nyamai-nyamai jentang tu ngelaban sida iya. Nyadi pia mega iya ke nguji-nguji ka ngeranggil jentang deh ka nangkap ka mantap jentang nadai tan deh nadai nyamai laban jentang nya. Iya ga orang nadai derumah. Iya ke. Maya nya ga munsuh ke datai nya kenu ko. Nyadi leka kitai dulu jentang ke ngelaban sida iya ke de tanah ne tadi. Mayuh sida tu tang meh sida iya tu tadi deh nadai siku telaban ke jentang. Diatu kitai nyu ngenang bala sida jentang indai jentang ke derumah meda jentang tak ngemai duku tak belanda ke tanah kenu ko dia mia lalu nesau ke engka bala sida ke agi dapat enggau nya tadi kenu ko cherita nesau bala sida nya iya ke agi dapat bela bepegai ke duku sangkuh meh sida nya mansang kin tang maya sida ke mansang kin jentang nya udah bendar belaban enggau munsuh din tegal jentang tu suba deh. Kenu ko cherita, munsuh meda nya kindu lalu ka nguji ngeranggil-ngeranggil nangkap iya. Dini nadai tan munsuh. Nyu ketepak iya laban jentang. Kenu ko. Nyadi pia mega iya ke luput deprak jentang nya alu nyamai-nyamai meh jentang nya mantap sida. Pama ini kite jentang tu suba. Nyadi kenu ko cherita laban jentang tu ke negal nya sereta ngering nya. Sida munsuh ke bukai enta deh. Jentang tu siko aja pan pedih sida ka ngelaban. Anang agi nya bala nyudah datai taja pinya tu tuai. Nadai meda orang ke kering eh. Orang ke tuai. Sida perlu mupuk ngelari kediri. Enda lah menua tu patut kita suba lari. Tu utai ke enda lah laban pia deh ko. Indu tu. Enti iya laki angka enda lah kitai agi. Tu indu tu pun udah enda lah laban kitai. Pia deh ko bala sida. Sida perlu ngelari kediri. Sida iya lari sida iya udah ga mayuh mati lebuh jentang kenu ku cherita. Nyadi jentang tetarik meda sida nyudah lari. Ari ga agi rumah iya empai silau. Maya jentang ke matah paku empai silau sida iya teka ngalah rumah nganti silau tang menda enda tanti ke nya sida iya nyau udah mayuh mati laban jentang sida ke ngelari kediri. Jentang perlu begumpul kepala dia. Kenu cherita mumpung diri mayuh amat ta bisi ke bebelas igi udah mati laban jentang bela iko deh nyadi orang bukai ke enggau nurun ke tadi. Bela mumpung pala ke udah mati lebuh nyentang nya nadai dengah sida kenu ku cherita. Nya meh bala sida serumah nya ngilik kepala. Amat pama laban jentang tu alah orang laki. Nadai orang laki enda meh telaban ke munsuh mayuh tu. Tu nya bisi ngelima bela igi. Bisi ngelima bela iko munsuh ke mati laban jentang siko aja. Pia deh ko. Nyadi nadai kitai laki menua tu. Baka jentang tu. Patut merangkau jentang nya tak besai amat enda lebu. Chukup kering tegal. Pia deh ko. Sida serumah nya tadi kenu ko cherita. Nya indu nya tadi kenu ko. Nyadi sida tu tadi udah bulih begumpul kepala. Nyadi orang ke begiga nya tadi udah chukup timpuh. Udah chukup pengelama ku sida iya udah bulih, sida iya pan lalu ka mulai kediri. Ya, nadai sida nadai nemu utai ke nyadi ba rumah sida iya din. Nyadi sida iya mulai kediri, jam kitai pan mulai kediri. Nyadi peninga cherita Jentang ba tusun ke-8 deleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke-9 dinga kitai baru. Kita ninga Jentang tu siku aja udah enda ulih laban ga munsuh bisi 30 iko datai bisi 15 iko mati. Tang munsuh tu enda ambis penemu naka nya aja. Ila kita ninga bekeni ko penemu orang tu ngalahka munsuh indu nya laban munsuh nya ke orang ke kering ba menua nya dikenangi ditakut udah dipeda sida iya. Sida ke ngerarika diri bisi dalam 15 iko te udah nemu indu orang ketegal kering ba menua nya. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga bisi aja chara orang ngalahka indu tu. Aaa sabar kita nganti angka pegila tusun ka datai dinga kita bekeni ku sida ngalahka jentang tu laban orang ke berani kering tegal menua nya indu. Nyadi kena ku ngujungka jaku aku, aku meri selamat gerai, selamat bejalaika pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.